Jangan lupa subscribe, like, comment, bahia fisik loncengnya ya guys. Dah. Wah guys, musim hujan ini aku mau bikin telur jadi koki guys. Oke guys, aku ambil telur dulu ya di kulkas. Wah, yang mana ya? Nah, ada ini. Yang ini ya. Ini. Oke. Ini ya guys. Aduh ini. Berarti aku mau ini guys. Aku mau ambil wadah dulu. Mana mau wadahnya? Nah, ini guys. Oke guys. Bagus, tadi tanganku kotor sekali. Yuk guys, mari kita aduk. Kayaknya enak nih olahan aku. Lepasnya aku makan deh. Mamaku lagi mau masak nasi guys. Ya guys, aku makannya kayaknya enak nih. Aku kan bisa jadi koki guys. Oh guys, asik nih teman-teman. Aku tadi habis mandi ya teman-teman. Wah teman-teman, aku aduk gini. Bumbu peks guys. Bisa. Oke guys, lagi nih. Aduh aku takutan banget itu. Tapi nggak apa-apa kan? Bukan nggak apa-apa juga kan? Aduk sa. Iya aku aduk kok. Aku masukin dulu ya. Aku masuk. Nyalakan nampaknya. Oke guys, aku mau masaknya. Aku nyalain kompoknya. Aku tumpahin ininya guys. Aku takutan. Kita tunggu ya guys berapa menit lagi. Guys, enak nih. Enak. Cuacanya hujan pang guys. Jadinya kami masak yang enak-enak. Jadinya malah kok hujan. Tapi ini apa ini ya? Airnya. Oh guys, akan cuci tangan. Hati-hati kena kamera. Guys, kita lihat lagi. Sudah hampir kameranya. Wah guys, masih diangkat telurnya. Guys, hasilnya kayaknya enak ya teman-teman. Wanginya aja sudah enak. Enak. Sebentar lagi aku mau makan teman-teman. Tunggu nasinya ya. Guys, aku makan ini enak banget ya. Ya wes enak. Oke, kita jangan lupa baca doa. Oke, yuk kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balik kana bima wajatana wakina ajab bana. Amin. Kita segera makan. Aduh nasinya nih. Guys, itu masih banget. Gosongnya nih masih banget. Asam-asam sedikit guys. Kenapa ya guys? Nonton TikTok. Guys, hampir habis.
guys sampai habis. Aku banyakin. Guys sudah habis nih. Nih. Oke guys, sampai sini aja ya. Aku mau istirahat. Aku mau tidur dulu ya. Guys, sudah jam 8:30 nih guys. Let's go.